Mau pulang ke mana? Katong mo pulang ka Kaliu, katong mo pulang. Katong mo pulang ka Kaliu. Walaupun katong Bandung, katong punya negeri sandiri ada. Katong mo pulang ka katong pung kampung halaman. Bukan ada canda dan tawa. Hari ini, untuk itu, hari ini, kita pui-pui bangunan. Kita mau pulang ke katong, kita mau mengaku katong pung hari. Undang, sama polisi, sama polisi, sama. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.